Viljandimaa rahvas, hea kultuurirahvas,
Mul on siiralt hea meel teid täna tervitada siin piireäärses väikelinnas Mõisakülas. Me ei ole veel sellist kultuurirahva hulka siin Mõisakülas vastu võtnud, see minu mõelest esimene kord. Ja mul on siiralt hea meel, et te olete leidnud teed siia Mõisakülla. Ja kas ei ole see kultuur, mis meid väikest eestlasi ja eriti ka Viljandimaa kultuurirahvas seob ja me käime üksteisel külas. Mina soovin teile täna õhtu kerget jalga ja head lustimist, head peotuju teile! Ja meie peo avapaugu teeb meie kohalik big band Ivo Akkaja juhendamisel, kes täna küll kahjuks on haiglavoodis, aga seda enam me anname endast parima, et tale head meelt valmistada. Mõisaküla, big band! Yeah!
asja käel. Sest kirju kõrdima selga see ja kaasikus laulma näe. Thank you.